Itangazo umugambwe CNL ushikirije ku munsi wo guhimbaza isabukuru igira indwi ukorera ku mugaragaro. Uno munsi, igenekerezo rya 14 Ruhuhuma umwaka w'2026, umugambwe CNL urarumanije imyaka 7 ukorera ku mugaragaro. Icivugo twahariye uwu mwaka kivuga kiti: "Nyankamugayo, ntidutezure guharanira Uburundi burangwa n'intwaro rusangi kandi ibereye, ivuye mu matora meza." Twokwibutsa ko umugambwe CNL wemerewe gukorera ku mugaragaro igenekerezo ya 14 Ruhuma umwaka w'2019, ukaba washinzwe kugira ngo uterere umuganda mu kubaka intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi biboneka ko igoyagoya kandi yagiye irahura n'ibibazo vyinshi. Kukaba nkako, naho hari abagomba kuvyirengagiza, amabwirizwa n'amategeko vy'igihugu, duhereye ku ibwirizwa shingiro, aremera ko mu gihugu c'u Burundi haba imigambwe myinshi. Kuri uno munsi udasanzwe rero, nakaryo ku nyankamugayo ko kwisuzuma, nakaryo ko kwirimbura, nakaryo ko kuzirikana no guhanahana ivyiyumviro ku vyerekeye kazoza k'umugambwe n'ak'igihugu, dufatiye ku ntumbero n'ihangiro twihaye gushika ko haba muri kubu, haba no muri kazoza. Kubw'umugambwe CNL n'abanywanyi bawo, imyaka 7 tumaze yaranzwe n'urugendo rwa politike rurerure kandi rutoroshe, kuko twahuye n'imipfunda n'imikuba myinshi cyane. Ariko icyo tuzi kandi twemera ni uko uri munsi y'ijuru adatinya imituragaro, kandi urugamba rwa politike atari uguca ku ndava. Vyongeye, ba sogokuru barayamaze bati: "Itarica ntiruha." Bongera bati: "Akagumye bagumako." Kuri uno munsi uri hejuru, uburongozi bw'umugambwe bwahisemwo gutegura umwiherero udasanzwe uhuza indongozi kuva ku bagize ibiro bikuru vy'umugambwe, abarongoye umugambwe n'imihari ukomoka ko mu ntara, mu madisirigiti no mu makomine, abaserukira imvukira barangurira imirimo yabo mu gisagara ca Bujumbura, hamwe n'abaserukira urwaruka rw'inyankamugayo rwiga mu mashure ya kaminuza, kugira duhanahana ivyiyumviro ku bibazo nyamukuru bibiri. Muti bihe? Ica mbere, ubuzima bw'umugambwe n'ubw'igihugu bwifashe gute inyuma y'amatora y'umwaka w'2025? Hokorwa iki kugira ngo amatora y'umwaka uza w'2027 agende neza kandi umugambwe CNL uyaronkemwo intsinzi? Inyuma yo guhanahana ivyiyumviro, ngibi bikuru bikuru twejeje gushikako muri uwo mwiherero. Naho umugambwe n'abanywanyi twaciye mu bihe bigoye, uburongozi bw'umugambwe burakengurutse vy'imvamutima, burakengurukiye inyankamugayo, baba abari mu gihugu n'abari hanze, ku butwari, indero no kwihangana ibihe bidasanzwe umugambwe wagiye uracamwo kuvuga ishingwa. Twese hamwe twiyemeje kudatezura kwihangiro n'intumbero vy'umugambwe. Twiyemeje kandi kubandanya tutiziganya urugamba rwa politike rwo guharanira intwaro rusange ishingiye ku migambwe myinshi kandi yubahiriza amategeko. Inyankamugayo, turashima ko mu myaka 7 umugambwe umaze, abanywanyi twagumye kwizima mu kudatirigana ku ntumbero no guharanirana ntaryo umwidegemvyo no kunywana kw'Abarundi bose, ubutungane nyabwo, iterambere rirama n'agateka ka zina muntu. Ariko umugambwe CNL urababazwa kandi urarajwe ishinga nuko mu gihugu ibintu biguma bitituka. Uburero twotanga ni bwinshi, ariko mudukundire tubashikirize bumwe bumwe. Ubuzima buguma buzimba, haba mu bisagara eka no hagati mu gihugu. Ivyo bikagaragarira kw'ibura ry'amafaranga mvamakungu, bigira ingaruka na cane cane ku bintu bigurirwa hanze y'igihugu. Ibura canke ikena ridasanzwe ry'ibikoresho, ibidandazwa canke ibindi vyankenegwa nk'igitoro n'imiti, bifise ingaruka mbi ku buzima bw'abanyagihugu. Amafaranga yataye agaciro, imishahara canke agahembo katagishobora kubeshaho abakozi, iduga ridasanzwe ry'ibiciro kw'isoko bituma abakozi canke urwaruka baguma bata akazi, bakaja kurondera ubuzima mu bindi bihugu, muhora muvyumva. Ikumira rishingiye ku vyiyumviro vya politike, igiturire ciraye mu bisata nka vyose vy'igihugu, itituka ridasanzwe ry'akanovera k'indero, kubura akazi kugwaruka eka n'abakuze, n'ibindi n'ibindi. Ivyo vyose tudondaguye aho hejuru bibandanya vyunyuka mu gihe tumaze umwaka tuvuye mu matora. Ayo matora yateguwe yongera arangwa n'utunenge ndenzarugero, haba mu nteguro, umunsi w'amatora no mu gushikiriza ivyavuyemwo, nk'uko bamwe mu bahiganwe n'abayakurikiranye, harimwo n'umugambwe wacu CNL, batahengeshanije kubishikiriza. Kukaba nkako, inkurikizi y'utunenge ndenzarugero vyaranze amatora y'umwaka w'2025 twaraye turangije, yavuyemwo inzego ziharijwe n'umugambwe umwe mu nama nshingamateka, mu nama nkenguzamateka no mu nama z'amakomine. Vyongeye, inzego zose z'igihugu kuva hasi gushika hejuru ziharijwe n'abava mu mugambwe uri ku butegetsi gusa, habanje gukumirwa abatavuga rumwe nawo, na cane cane abanywanyi b'umugambwe CNL. Ivyo vyerekana intumbero yo gusubiza igihugu mu ntwaro y'umugambwe umwe no gufuta iyindi migambwe yose itavuga rumwe kandi batabona kumwe n'umugambwe uri ku butegetsi uko igihugu corongorwa canke cotunganywa canke gitunganijwe. Ku vyerekeye amatora, umugambwe CNL ubona ko ingorane igihugu gifise muri kino gihe ziterwa n'itegurwa ribi ry'amatora kuva mu ntango, umunsi w'amatora, no kudatangaza ukuri kw'ivyavuye muri yo. Kanatsinda, amatora meza ashoboka mu gihe inzego ziyatunganya kuva hejuru gushika hasi ziba zigenga, zikorera mu muco kandi zirimwo bose, zidakumira. Bitabaye uko, ibiharuro bitangazwa n'inzego ziyakomokako ntibishobora kwizegwa canke ngo bigaragaze ukuri kwica umunyagihugu yipfuza. Dufatiye kuri ivyo, umugambwe CNL usaba leta ngo itunganye gushasha imigwi itunganya amatora, yongere ihinyanyure amategeko ayagenga kugira ngo amatora y'umwaka w'2027 atunganywe neza. Ivyo vyotuma amatora aba mu muco, ibiyavuyemwo bikizegwa kandi bigafasha igihugu gutera imbere no gutsimbataza intwari ibereye. Muri iyo ntumbero, umugambwe CNL uriteguye gutanga intererano zawo kugira ngo ikibazo kijanye n'itunganywa ry'amatora kironke umuturama ku neza ya bose. Dufatiye kuri ivyo bibazo vyose duhejeje kuvuga aho hejuru bishingiye ku matora n'intwaro ibereye, umugambwe CNL usaba ibi bikurikira: Kuri leta, dusaba gutunganya intwaro idakumira kandi ikorera mu muco, gutunganya neza bimwe biboneka igisata c'ubutunzi bishingiye ku burimyi n'ubworozi mu guhingura umwimbu no gutunganya neza politike y'akazi, gusubiza akanovera inyigisho n'indero mu mashure, hatibagiwe gushira mu ngiro ivyapfunditswe mu nama rukokoma yerekeye indero yabaye umwaka w'2022, gutunganya igisata c'ubutungane ngo kironke ubwigenge kandi gitunganirize bose, guha amabanga y'igihugu uwo wese afise ubumenyi n'ubushobozi hatarabwa umugambwe akomokamwo, ivyiyumviro vyiwe, ubwoko n'ibindi vyose biranga ikumira, gucukura, guhingura no gukoresha ku neza ya bose umwimbu ukomoka ku butare kugira hatogwe umuturama w'ibibazo nyamukuru bihanze igihugu, gushiraho ingingo ruhasha zo kurwanya no kurandurana n'imizi igiturire cicaye mu buzima bw'igihugu, gutunganya ubutunzi bw'igihugu ku buryo abanyagihugu bazamuka kugira ngo basezerere ingendo yo kutamenya uko buca n'uko bwira. Abarundi bose tubasaba kubumbatira ubumwe n'amahoro no kudacika ivutu ku bihe igihugu kigenda kiracamo. Ku nyankamugayo, tubasaba kugumana akarangamutima k'umugambwe no kwima amatwi ba sesankuyozi n'ibihuha, harimo n'ibica ku mbuga hwaniro atakindi bigamije atari ukubajuragiza. Kubaserukira ibihugu vyabo ngaha iwacu, tubasavye kutarabisha amaso gusa ngo bihorere ku bibazo bihanze Uburundi n'Abarundi, ahubwo bafashe nyabuna mu gutoza igihugu umuturama ku bibazo rutura bigihanze kandi biriko birakizingamika. Nico gituma umugambwe CNL uboneye akanya ko gusaba Umurundi uwo ari we wese, yaba umunywanyi w'umugambwe CNL canke utawurimwo, kwifatanya n'inyankamugayo mu rugamba rwo guharanira amahoro n'ubutungane kuri bose, kugira ngo tuzamure igihugu kive mu bibazo bicugarije maze dushikire iterambere rirama. Mu kurangiza iri tangazo, umugambwe CNL usubiye kwiyemeza guharanira utiziganya ukwishira n'ukwizana k'Umurundi wese, guharanira amahoro, amatora meza, ubutungane kuri bose n'igihugu kirangwa n'intwari ibereye. Kanatsinda, iki turaje ishinga ni ukuba mu Burundi buzira indyane n'amacakubiri, ni kuba mu Burundi bufise kazoza keza kandi buha iteka n'itekane umunyagihugu wese. Niharambe Repubulika y'u Burundi, niharambe umugambwe CNL, niharambe demokarasi mu Burundi. Murakoze, Imana ibahezagire.